jattono lamsogo thansani news nai tongnai rangsani takuktai puksongno narokno wage haina hai update chini Hyderabad padar hasteo chini tiprasa khoroksa security sam khaigai tongmani asomsa chini hor thangnayo lagma arinen nangkha lagma arinai chini tiprasa takukno boni mangkathaino tipra hasteo roholainan bagai tiprasa thansa Hyderabad team song chai toklaijak tini borok naisingjak postmortem khairai tonglaibo ya postmortem khairai mani 11 ta somoyo dead body mana hini sajago already ticket khai pelekha padar haste bor holainan bagai horni 3ta somoyo tini horni 3ta somoyo flight timing ke narok saimon rakhna ke oro team motongo Bijoy Dapur Matei Amor Jamat Padi ke Puron Kok Sai ni kana mani kuthung laika je Hyderabad ani bongkhe Bijoy huna ang kaisa Hyderabad thangsa group ni team leader ngai tinara manjak kha chini borom be burma hnai khorokcha emang kama thani sin kok be emang kama no bo kaisa langma choi thangka bonor hona bage chingta Hyderabad city wo Usmania hospital bin bage ching phajak jotono ke tak bin proses joton pe postmortem paikha dine hor bisingono mono sung fly gore airport hori sung khana pongo bono drop it khanai tripura hawo aban bagang joton chinti prasarong koijabo je bairo kam khai tongero kaham ko tongbai anya saya no ya kari ambai joton no ke sir bono je o kuthai dead body ne roholayo ni ব্যবস্থা rogle bahai roke roholai nai ko tabu to ব্যবস্থা anglai kha sini je company malik ro bai salai a kolai joto kisi expenditure jan bagi chung salai kya abon bagi chung tabu process pai lai jak ambai joto no nang tai bisi kok sana thangli ya ambai